Ndabe sendibuza into ba ithini i-role yabo abayenzileyo kwi-education. Nantsi ke nayo uzayibukela ke nawe apho uzawuphoza and read. Ezi zinto zikhona in history, you can search on them, uzazifumana kwi-history. Kweza ncwadi eziyi-5 ezibhalwe nge-EGW ikhona le yi-1 ye-history. Njengoba ezinye zichaza i-Old Testament, ezinye zichaza i-New Testament, kukho le yi-1 eyi-Great Controversy ye-history eza kuconnectela lonke ibali ngokwesi statue sikaDaniel. Yeyona calendar uNkulunkulu asibekele yona le engazucinywa, and for the longest time wayibeka aya-understandwa mntu, ayakwazi u-interpretwa mntu till the time of the end, apho izawaziwa uba ichaza ukuthini. So ngoku xa sesibona uba so uzawubuya kweli xesha apho sekuyi-iron and clay. I-iron and clay khumbula uba kuqhubeka la iron but yamixa as clay, yaziguqula ke yazenza uba ke ngoku i-church ayiseyo empire. I-church ke ngoku seyenza umathanda wayo ke apha emhlabeni. Funda nawe uyozibona ezi zinto uba ziyinyani na or not. Into endiyithandayo ngalapha ekugqibeleni kuthiwa umntu icala azawuphelela kulo, it will be an educated decision. Uzawube eye wazifunda izinto, wazazi. Akho mntu ozawuba kwicala elirongo engazi, othuke engapha. Wonke umntu uzawwenza i-decision based on i-information they've been collecting. Noba uyive ngabanye abantu, noba uyibhaqe efowunini, noba ubuyifunda, noba ukhulele kuyo, umntu uzazikhethela kuba umntu uyazikhethela.